face. Said it ain't so bad if I wanna make a couple mistakes. You should know right now that I never stay put in one place forever and ever, no more. The midnight sky is the road I'm taking, head high up in the clouds. Oh, I was born to run, I don't belong to anyone. Oh no, don't need to be loved by you. Fire in my lungs, can't fight the devil on the tongue. Oh no, don't need to be loved by you. See my lips on a mouth, everybody's talking now, baby. Oh, you know it's true, yeah, that I was born to run, I don't belong to anyone. Oh no, don't need to be loved by you, by you. Tere õhtupoolikut, hea ujumispere. Algamas on Eesti lühiraja meistrivõistluste 3. võistluspäev ja õhtune finaalosa. Tänases finaalosas ujutakse järgmised finaalid. 50 meetrit liblikat, B- ja A-finaal, 200 meetrit vabalt, finaalid, 100 meetri seliliujumise B- ja A-finaal, 50 meetri rinnuliujumise B- ja A-finaal, 800 meetri vabalt ujumise eelülesandmise aegade järgi kiirem vahetus naistele ning 400 meetri kompleksujumise kiiremad vahetused naistele ja meestele. Ning õhtuse osa lõpetab 4x50 meetri kombineeritud teatujumine segavõistkondadele. Õhtuse osa referii on rahvusvahelise kategooria referii härra Toomas Kleesment ja starteriks rahvusvahelise kategooria starter härra Andrei Divisenko. Suurima heameelega kutsume starti täna õhtuse osa esimese finaali, see on naiste 50 meetri liblikujumise B-finaal. Raja number 1 Mirjam Ürisoo, Topi ujumisklubi. Rada 2 Anette Polver, Kalev ujumiskool. Rada 3 Maari Randväli, Audentese spordiklubi. Rada 4 Smaragda Lucia Sarana, Kalev ujumiskool. Rada 5 Simona Rasman, My Fitness. Rada 6 Mirtel Merimaa, Viru Swim. Rada 7 Maia Tooman, My Fitness. Ja rada 8 Kertu Kann, ujumisklubi Priis. Ja naiste 50 meetri liblikujumise B-finaali võidu võtab 4. rajalt Smaragda Lucia Sarana tulemusega 28-96. Kutsume starti naiste 50 meetri liblikujumise A-finaali. Raja number 8, nendelt meistrivõistluselt juba 3 korda võtnud mitmete Eesti rekordite omanik Ene Jefimova, Kalev ujumiskool. Rajale number 1, 200 meetri liblikujumise hõbemedali võitnud Polina Timofeeva, Viimsi veeklubi. Rajale number 7, Katariina Mäll, ujumise spordiklubi. Rajale number 2,
tulevad comebacki tegev Brita Rannamets Ujumise spordiklubi. Rajale number 5. Siin meistrivõistlusel 50 meetri distantsil kuldmedali võitnud Mariangela Boitšuk, Kalev ujumiskool. Ja rajale number 4. Siin meistrivõistlusel libliku ujumise valitsenud siiani Alina Vedehova, spordiklubi Garant. Neljandal rajal ujuv Alina Vedehova on võitnud siin 100 ja 200 meetri libliku ujumise distantsid. Kohe selgub, kuidas ta suudab võistelda viiendal rajal ujuva Mariangela Boitšuki, kes on võistnud 50 meetrit vabalt ujumise siin. Kuid Alina ei lase ka sellel libliku ujumise distantsil ennast eksitada Eesti meistritiitel spordiklubi Garandis treenival ujujale tulemusega 27-13. Hõbemedal Mariangela Boitšuk ning pronks Aurelia Roos. So conspicuous and wild. These women all on the prowl. If you hold the head steady, I'ma milk the cow. And forget about game, I'ma spit the truth. I won't stop till I get them in their birthday suits. So give me the rhythm and it'll be off with their clothes. Then bend over to the front and touch your toes. I left the jag and I took the rolls. If they ain't cutting, then I put them on foot. Järgmise finaalina on plaanis meeste 50 meetri libliku ujumise finaalid. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Daniel Zaitsevi nimele tulemusega 22-39. Juunioride rekord samuti Daniel Zaitsevi nimel 23-37 ning ka noorte rekord Daniel Zaitsevi nimel tulemusega 23-72. Poolklaste tippmark Gregor Sirgi käes tulemusega 25-02 ja kutsume starti meeste 50 meetri libliku ujumise B-finaali. Rajal number 1 nende meistrivõistlusel juba mitmendat finaali ujuv Mark Soltsa Topi ujumisklubi. Rajal number 2 Riinul ujumistest medalid võitnud Joonas Niines, spordiklubi Garant. Rajale number 3 Lennart Joosep Lumi, My Fitness. Rajale number 4 mitmendat finaali siin meistrivõistlusel ujuv Alan Gritšok, spordiklubis Garant. Rajale number 5 Aleksandr Peditski, spordiklubi Yes. Rajale number 6 Nikita Karatsevski, Orka ujumisklubi. Rajale number 7 Patrik Orav, Kalev ujumiskool. Ja rajale number 8 Tristan Tšop, Kalev ujumiskool. Ja meeste B-finaali võit läheb esimesel rajal ujunud Mark Soltsale Topi ujumisklubist tulemusega 25-14. Ja kutsume stardisillale meeste 50 meetri libliku ujumise A-finaalis ujuvad sportlased. Rajale number 8. Nende meistrivõistlusel juba teist finaali ujuv Janter Suun, Kalev ujumiskool. Rajale number 1 selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi Eesti meister Nikita Ivanov, Argo ujumisklubi.
rajale number 7, selle distantsi eelmise aasta juunioride pronksmedalist Danil Drozdov, spordiklubi Garant. Rajale number 2, Kristjan-Erik Kuriko, Audentese spordiklubi. Rajale number 6, Artur Tobler, Topjumisklubi. Rajale number 3, nende meistrivõistlusel juba mitmendat finaali Rando Vainik, spordiklubist Garant. Rajale number 5, siin meistrivõistlusel juba 3 kuldmedalit võitnud Alex Ahtiainen, spordiklubist Garant. Ja rajale number 4, nende meistrivõistlusel teist finaali Vjatšeslav Prudnikov, spordiklubist Garant. Pärast käimasolevat finaali on plaanis meil audustada hommikuse teatujumise kiiremaid. Naistest Kalevi ujumiskooli esimene võistkond, spordiklubi Garandi naiskond ja Kalevi ujumiskooli teine naiskond ning meestest spordiklubi Garandi esimene ja teine meeskond ning Kalevi ujumiskooli meeskond. Ja juba järjekordse 4. kuldmedali võtab siit meistrivõistlustelt Alex Ahtiainen, meistritiitel ka 50 meetri libliku ujumisest tulemusega 24-19. Teine koht Vjatšeslav Prudnikov ning Eesti meistrivõistluste arvestus teine koht Artur Tobler ja pronksmedal Janter Suunale. Palju õnne! Ja kutsume audastamist pedestali juurde hommikuse 4x50 meetri vabalt teatujumise kiiremad naiskonnad, Kalevi ujumiskool, spordiklubi Garant ja Kalevi ujumiskooli teine naiskond. Neli korda 50 meetrit vabalt. Naistele 3. koht Kalevi ujumiskooli naiskord koosseisus Heleri Sirt, Smarata Lucia Sarana, Anette Polver ja Eneli Jefimova. Tulemus 1.48.39. Teine koht ja hõbemedal spordiklubi Garandi naiskond koosseisus Annika Vainik, Alina Vedekova, Katerina Vorontsova ja Veronika Olem. Ja võitja Eesti meistrid sellel aastal Kalevi ujumiskooli naiskonna ujujad Mariangela Põtšuk, Kertu Kaare, Maria Toompuu ja Laurika Lind. Võitleid autasustab läbi aegade üks tituleeritumaid tiitlivõistluste medaliste, härra Peeter Mankoč. Aplaus palun. Palume pedestali juurde meeste 3 kiirevat meeskonda, spordiklubi Garandi esimene ja teine koosseis ning Kalevi ujumiskooli meeskond. Kolmas koht Kalevi ujumiskooli meeskond koosseisus Marko Matteus Langel, Patrik Orav, Janter Suun ja Georg Filippov. Tulemusega 1.33.78. Teine koht ja hõbemedal spordiklubi Garandi teine meeskond koosseisus Rando Vainik, Alan Gritšok, Ilja Alimov ja Aleksandr Kapelin.
Eesti meistrid sellel aastal spordiklubi garandimeeskond koosseisus Alex Ahtiainen, Talil Trostov, Erik Lihatš ja Joonas Niine. Tulemusega 1:32:45. Võitjad audustab läbi aegade üks enim Euroopa meistrivõistluste medaleid võitnud ujuja Peeter Mankoč, kes on ka Otese spordikooli ujumise peatreener. Aitäh! Ja meie võistlusõhtu jätkub 200 meetri vabalt ujumise finaalidega. Alustavad naised. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Alexa Goldi nimele tulemusega 1:58:07. Juunioride rekord Elina Partõka nimel tulemusega 2:02:56. Noorte rekord Laurika Lindi nimel 2:02:56 on sama rekord, vabandust, juunioride oma. Ja noorte rekord Meribel Saarel 2:06:45. Ja kutsume starti naiste 200 meetri vabalt ujumise finaali. Rajal number 8 selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi 4. Laura Sokk spordiklubist Yes. Rajale number 1 nendelt meistrivõistlustelt juba ühe medali 200 meetri kompleks ujumises võitnud Melissa Priidel ujumisklubist Priis. Rajale number 7 Kirke Madar Keila ujumisklubi. Rajale number 2 Eva-Lotta Victoria Abrams ujumisklubist Priis. Rajale number 6 siin meistrivõistlustel juba mitmes finaalis ujunud Anette Mooro Keila ujumisklubi. Rajale number 3 eile 100 meetris vabalt ujumisest pronksmedali võitnud Annika Vainik spordiklubist Garant. Rajale number 5 suvel sellel distantsil lühirajal 4. koha võitnud Heleri Sirk Kalev ujumiskool. Ja rajale number 3 selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi Eesti meister, siin meistrivõistlusel juba 100 meetrit vabalt kuldmedali võitnud Karolin Victoria Kotsar Audentese spordiklubist. Neljandal rajal Karolin Victoria Kotsar oli ka suvel toimunud lühiraja Eesti meistrivõistlustel konkurentides kiirem, võites kuldmedali. Siin võistlustel on ka 50 meetri vabalt ujumises pronksi võitnud, 200 meetri kompleks ujumises hõbeda ning 100 meetri vabalt ujumise Eesti meistritiitli. Ja poolel distantsil on neljandal rajal ujuv Karolin Victoria Kotsar hoidmas liidripositsioone, 100 meetri vaheaeg 1:00:02. Hommikul läbis Karolin 200 meetrit aega 2:06:78. Like the Romans, 300 bitches, we're the Trojans, they be living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted, and you know it, and you know it. Stop all that coon shit, early morning cartoon shit. This is that goon shit, fuck up your whole afternoon shit. I'm aware I'm a wolf, soon as the moon hit, I'm aware I'm a king.
ja tundub, et Audentese spordiklubis treeniv Karolin Viktoria Kotsar võtab siit järjekordse meistritiitli. Võitja aeg tulemusega 2:04.47, hõbemedal Heleri Sirgile 2:06.31 ning pronks Annika Vainik 2:06.62. Palju õnne võitjatele! It's a omen, I keep it 300 like the Romans, 300 bitches where the Trojans, baby be living in the moment. I've been a menace for the longest, but I ain't finished. I'm devoted, and you know it, and you know it. So follow me up, 'cause this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control, but there's nowhere to go, and there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. Järgmise alana on plaanis 200 meetri vabalt ujumise finaal meestele. Eesti rekordid sellel distantsil kuuluvad kõikides vanuseklassides Gregor Sirgile. Täiskasvatu vanuseklassi rekord 1:43.44, juunioridel 1:43.84, noortel 1:46.48 ning poeglaste tippmark 1:55.25. Ja kutsume starti meeste 200 meetri vabalt ujumise finaali. Rajal number 8. Siin võistlusel võimsad comebacki tegeva siin teist finaali juba ujuv Karel Seli spordiklubist Yes. Rajal number 1, üleli 400 meetri vabalt ujumises pronksmedali võitnud ning eile 200 selili ujumises pronksmedali võitnud Remi Tammik, Pärnu spordikool. Rajal number 7, 400 meetri vabalt ujumises 4. koha võitnud Erik Anja ujumise spordiklubi. Rajal number 2, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi 4. koht Tristan Tammis, Kalev ujumiskool. Rajal number 6, suvel sellel distantsil lühiraja pronksmedali võitnud Toomas Tanel Tammer spordiklubist Yes. Rajal number 3, siin meistrivõistlusel väga võimsad 400 vabalt ja 1500 vabalt ujunud Georg Filippov, Kalev ujumiskool. Rajal number 5, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi Eesti meister Erik Lihatš spordiklubist Karant. Ja rajal number 4, nendelt meistrivõistlusel juba mitmeid medaleid võitnud Marko Matteus Langel, Kalev ujumiskool. Kolmandal rajal ujuv Georg Filippov on siin näidanud väga head vormi. 400 meetri tulemus 3:52 ja eile ujutud 1500 meetrit, mis peaaegu saavutas Eesti juunioride rekordi taseme, on täitsa klassist omaette. Vaatame, kuidas Georg suudab ujuda 200 meetrit. Põhikonkurentideks kindlasti tal klubikaaslane Marko Matteus Langel, kes siin võistlustel on võtnud mitmeid hõbe- ja pronksmedaleid, kuid kõige kirkam on veel jäänud võitmata. Ja kindlasti ei tohi tähelepanuta jätta ka 5. rajal ujuvat Erik Lihatšit, selle distantsi eelmise aasta juunioride Eesti meistrit. Kõige kiiremini on seda 200 alustanud 4. rajalt Marko Matteus Langel, vaheaeg 52.01. Ja Marko Matteus Langel 4. rajalt on tegemas väga korralikku ujumist. Vahe jälitajatega on stabiilselt kasvamas. Ujujal on tulla veel viimased 10 meetrit. Ja Eesti meister Marko Matteus Langel tulemusega 1:48.27.
hõbemedal Georg Filippovile 1:49.90 ning pronks Erik Lihatšile 1:50.39. ja kutsume autasustamisele 50 meetri liblikuujumise kiiremad naistest Alina Vedefova, Mariangela Boitšuk, Aurelia Roos ning Alex Ahtiainen, Vjatšeslav Prudnikov, Artur Tobler ja Jan Persuun. ...50 meetrit liblikat, 3 kiiremat naist. Kolmas koht Aurelia Roos, Pärnu spordikool, tulemusega 28-25. Teine koht ja hõbemedal Mariangela Boitšuk, Kalev ujumiskool, tulemusega 27-66. ja Eesti meister Alina Vedefova spordiklubis Garant, tulemusega 27-13. palju õnne võitjatele! Palume pedestali juurde ka mehed Alex Ahtiainen, Vjatšeslav Prudnikov, Artur Tobler ja Jan Persuun. 50 meetrit liblikat, kolmas koht, võimsat comebacki tegev Jan Persuun Kalev ujumiskoolis, tulemusega 25-20. Teise koha Eesti meistrivõistluste arvestuses Artur Tobler Topi ujumisklubi 24-93 ja vahetuse teine Vjatšeslav Prudnikov spordiklubis Garant, tulemusega 24-34. Eesti meister Alex Ahtiainen spordiklubis Garant, tulemusega 24-19. võitjaid autosustab mitmekordne Euroopa meistrivõistluste, maailmameistrivõistluste medalist härra Peeter Mankoč. palju õnne võitjatele! Seame võistlusbasseini valmis seliliujumiseks. Järgmisena nimelt plaanis 100 meetri seliliujumise finaalid. Alustame naistest. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Alexa Goldi nimele tulemusega 59-87. Juunioride rekord Laura-Liis Valdmaa käes 1:01.43. Samuti noorte rekord kuulub Laura-Liis Valdmaa nimele tulemusega 1:02.63. Ja kutsume starti naiste 100 meetri seliliujumise B-finaali. Rajale number 1, Freia Värk, Audentese spordiklubi. Rajale number 2, Polina Sovtsa, Topi ujumisklubi. Rajale number 3, Laura Vitsut, ujumisklubi Priis. Rajale number 4, Anna Kapelina, spordiklubi Garant. Rajale number 5, Mirtel Merimaa, Viru Swim. Rajale number 6, Karolin Rahamägi, Kalev ujumiskool. Rajale number 7, Juuli-Marii Mikker, Yes. Ja rajale number 8, Romi Iisrael, Karksi sport. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. You can try and read my lyrics off of this paper before I lay them, but you won't take the sting out these words before I say them. Cause ain't no way I'm gonna let you stop me from causing man. What I say I'm gonna do
From Infinite down to the last relapse album, he's still shitting. Whether he's on salary, paid hourly, until he bows out or he shits his bowels out of him. Whichever comes first, for better or worse. He's married to the game. Like ja naiste 100 meetri seliliumise B-finaali on võitmas got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe. neljandal rajal ujunud Anna Kapelina, spordiklubis Garant tulemusega 1:05:49. Everybody, come take my hand, come take my hand. Walk this road together through the storm. Whatever weather, cold or warm. Let you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same road. Shit and cut the crap. I shouldn't have to rhyme these words in the rhythm for you to know it's a rap. You said you was king, you lied through your teeth. For that, fuck your feelings. Instead of getting crowned, you're getting capped. And to the fans, I'll never let you down again, I'm back. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, at last we laughed. CD was aired, perhaps I ran them accents into the ground. Relax, I ain't going back to that now. All I'm trying to say is get back, click, clack, clap. B-finaalis ujunud ujujad on oma töö teinud, kutsume stardisillale naiste 100 meetri seliliujumise A-finaali. Rajale number 8, eelmine aasta sellel distantsil noorte vanuseklassi 6 Loreen Ulp Topi ujumisklubi. Rajale number 1, üleeile 200 meetri seliliujumises hõbemedali võitnud Hanna-Grete Vutt Topi ujumisklubis. Rajale number 7, nendelt meistrivõistlustelt juba mitmekordsest finaalis ujuv Kertu Kaare Kalevi ujumiskool. Rajale number 2, samuti mitmendat finaali siin võistlel ujuv Kertu Kann ujumisklubist Priis. Rajale number 6, üleeile 200 meetri seliliujumises pronksmedali võitnud Katriin Hansalu ujumisest Kalevi ujumiskool. Rajale number 3, siin meistrivõistlustel mitmeid sprindidistantside medaleid võitnud Mariangela Boitšuk Kalevi ujumiskool. Rajale number 5, 200 meetri seliliujumise Eesti meister nendelt meistrivõistlustel Veronika Olev spordiklubi Garant. Ja rajale number 4, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi Eesti meister Laura-Liis Valdmaa spordiklubi Yes. Neljandal rajal ujuv Laura-Liis Valdmaa võitis eile poole lühema distantsi ja viiendal rajal ujuv Veronika Olev üleeile 2 korda pikema distantsi. Väga põnev on jälgida, kumb siis kahe distantsi vahelise keskmise distantsi paremini suudab ujuda. Praegu tundub, et neljandalt rajalt on tugevamini alustamas Laura-Liis Valdmaa. Poolel distantsil vahe 29-90, välitamas Veronika Olev ja Mariangela Boitšuk. Kuid Veronika Olev on seda distantsi teist poolt läbimas väga tugevalt. Ja lõpusein määrab järjekorraks Eesti meister Veronika Olev tulemusega 1:02:62, hõbemedal Laura-Liis Valdmaale 1:02:97 ning pronks esimesel rajal ujunud Hanna-Grete Vutile Topi ujumisklubist tulemusega 1:03:28. Palju õnne võitjatele!
Jätkame meeste 100 meetri seliliujumise finaalidega. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Ralf Trimutsovile tulemusega 51.12. Juunioride rekord Gregor Sirgi nimel 51.36. Noorte rekord Alan Smoki käes 54.58 ning poeklasse tippmark samuti Alan Smoki nimel tulemusega 57.56. Ning kutsume starti meeste B-finaali. Rajal number 1 Anton Pašenkov, spordiklubi IS. Rajal number 2 Jakob Tooming, Viru Swim. Rajal number 3 Alex Gritšok, spordiklubi Garant. Rajal number 4 Ronald Jaska, Järveotsa spordikool. Rajal number 5 Hendrik Einberg, ujumisklubi Priis. Rajal number 6 Raido Vainik, Pärnu spordikool. Rajal number 7 Kaspar Arold, ujumise spordiklubi. Ja rajal number 8 Andreas Soosaar, ujumise spordiklubi. Ja meeste B-finaali võidu poole on tüürimas 4. rajalt ujuv Ronald Jaska Järveotsa spordikoolist tulemusega 57.69. Kutsume starti meeste 100 meetri seliliujumise A-finaali. Rajal number 8 selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi hõbemedalist Remi Tammik, Pärnu spordikool. Rajal number 1 üleeile 200 meetri seliliujumises 6. koha võtnud Peeter Tonkovitš, ujumisklubi Aktiiv. Rajal number 7 50 selilist pronksmedali võitnud Lars Kuljus, Topi ujumisklubi. Rajal number 2 selle distantsi eelmise aasta juunioride meistrivõistluse hõbemedalist Tristan Zopp, Kalev ujumiskool. Rajal number 6 juba selle meistrivõistlusel juba mitmendaid finaali jõuab Rando Vainik, spordiklubi Garant. Rajal number 3 noorte rekordi omanik siin meistrivõistlusel 200 meetri seliliujumises kuldmedali võitnud Alan Smok, spordiklubist Garant. Rajal number 5 nende meistrivõistlusel juba mitmendat finaali jõuab Hans Hermann Männik, ujumisklubist Priis. Ja rajal number 4 eile poole löömal distantsil Eesti meistriks tulnud Jannes Niine, ujumisklubist Aktiiv.
man. Y'all scared to do it how I do it. rajal number 3 ujumas Alan Smok. Üleeile võitis siin 200 meetri selilõumise. Ta on ka selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi Eesti meister. Ja 4. rajal ujuv Jannes Niine võitis eile poole lühemal distantsil meistritiitli. Nii nagu ka naistel ujuvad kõrvuti poole pikema ja poole lühema distantsi Eesti meistrid. Ja Eesti meister 100 meetri selilõumises Alan Smok tulemusega 54-74. Hõbemedal Jannes Niinele ning pronks Hans Hermann Männik ujumisklubist Priis. Ja kutsume autostamisele 200 meetri vabalt ujumise kiiremad. Karolin Viktoria Kotsar, Heleri Sirk, Annika Vainik, Marko Matteus Angel, Georg Filippov ja Erik Lihatš. Like 200 meetrit vabalt, naised 3 kiiremat, 3. koht Annika Vainik, spordiklubi Garant, tulemusega 2.06.62. Teine koht ja hõbemedal Heleri Sirk, Kalevi ujumiskool 2.06.31. Ja 200 meetri vabalt ujumise Eesti meister Karolin Viktoria Kotsar Audentese spordiklubist, tulemusega 2.04.47. Aitäh! Kutsume siia 200 meetri vabalt ujumise 3 kiiremat meest, Marko Matteus Angel, Georg Filippov ja Erik Lihatš. Kolmas koht ja pronksmedal Erik Lihatš, spordiklubis Garant, tulemusega 1.50.39. Teine koht ja hõbemedal Georg Filippov Kalevi ujumiskoolist 1.49.90. Ja võitja Eesti meister Marko Matteus Angel Kalevi ujumiskoolist tulemusega 1.48.27. Võitjaid audustas 11-kordne Euroopa meister Peeter Mankoč. Aitäh! Võistlusõhtu jätkub 50 meetri rinnulüümiste finaalidega. Alustame naistest. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Janet Repile tulemusega 29.82. Juunioride ja noorte rekord on Eneli Jefimova nimel ujutud eelmine nädal Kaasanis. Tulemus 30.09. Kutsume starti 50 meetri rinnulüümise B-finaali. Rajal number 1 Mariette Willems, ujumise spordiklubi. Rajal number 2 Elisabeth Uppus, MyFitness. Rajal number 3 Alina Palagina, Argo ujumisklubi. Rajal number 4 200 meetri rinnulüümi ujumises pronksmedali võitnud Mirtel Merimaa, Viru Swim. Rajal number 5 Luisa Miia Kikas, spordiklubi S. Rajal number 6 nendelt meistrivõistluselt juba mitmeid medaleid võitnud Aurelia Roos, Pärnu spordikool. Rajal number 7 Anita Kudovskaja, Audentese spordiklubi. Ja rajal number 8 Ute Victoria Liu Yang, Jõhvi spordikool.
Ja naiste 50 meetri rinnulõõmise B-finaalis oli kiirem 7. rajalt Anita Kudovskaja Audenteses tulemusega 34-16. Partying, I thought to myself, what the fuck, all day, all night, all day, all night. Ja kutsume starti naiste 50 meetri rinnulõõmise A-finaali. Rajale number 8. 100 meetris rinnulõõmises siin meistrivõistlustel 5. koha võitnud Meril Arnt, My Fitness. Rajale number 1. Juba mitmendat finaali nendel meistrivõistlustel toob Smaragda Lucia Sarana, Kalevi ujumiskool. Rajale number 7, Elisabeth Mätlik, Top ujumisklubi. Rajale number 2, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi hõbemedalist Maria Toompuu, Kalevi ujumiskool. Rajale number 6, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi pronksmedalist Simona Rasman, My Fitness. Rajale number 3, selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi hõbemedalist Egle Salu, Viru Swim. Rajale number 5, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi Eesti meister Ekaterina Vorontsova, spordiklubi Garant. Ja rajale number 4, selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi Eesti meister, Eesti noorte ja juunioride vanuseklassi rekordiomanik Ene Jefimova, Kalevi ujumiskool. Ma juba saabudes Elevil. Esimene baas ehk täna jõuan tereni. Kaunitar ootab veel teadmata peletist. Loosis on Erki ja ema, ma olen teleris. Uus king, uus hingamine. Viik paneb rõhku lingamile. Vahe uus aku kimbalile. See sarangus Siberi virmaline. Seal sa istud jalg üle helve. Pokaali äärel keerutad sõrme. Seljas keit, mille ise oled õmblen ja õrnmeik, millel midagi ei võlv. Oli esmapilgul kõik okei. Laua all on super. Ja esimesena sai käed seina Ene Jefimova. Eesti meistritiitel Kalevi ujumiskooli tulemusega 30-87. Hõbemedal Egle Salule ja pronks Ekaterina Vorontsovale. Järgmisena on plaanis meeste 50 meetri rinnulõõmise B ja finaal. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Martin Allikveele tulemusega 26-68. Juunioride rekord Joonas Niine käes 27-64. Noorte rekord Werner Erich Kulla nimel 28-45. Ja poeglaste tippmark Christopher Palvadre käes tulemusega 30-07. Ja kutsume stardisillale meeste 50 meetri rinnulõõmise B-finaali. Rajale number 1 Patrik Orav, Kalevi ujumiskool. Rada 2 Markus Arv, My Fitness. Rada 3 Carlos Tults, Kalevi ujumiskool. Rada 4 Karl Kristoffer Teder, ujumisklubi Priis. Rada 5 Ronald Jaska, Järveotsa. Rada 6 Glenn Markus Willems, Orka ujumisklubi. Rada 7 Mihkel Melker Marran, Orka ujumisklubi. Ja rada 8 Jorven Nopponen, Viimsi veeklubi.
ja B-finaali võit ujumisklubi priisiujale Karl Christopher Teder. Tulemus 29-51. Kutsume stardisillale meeste 50 meetri rinnulöömise A-finalisti. Rajale number 8, nendelt meistrivõistlelt juba 4 kuldmedalit võitnud Alex Ahtiainen, spordiklubi Garant. Rajale number 1, nendelt meistrivõistlelt juba mitmendat finaali Mark Sohtsa, Topi ujumisklubi. Rajale number 7, Lennart Joosep Lumi, My Fitness. Rajale number 2, Alan Gritšok, spordiklubi Garant. Rajale number 6, Eesti ujumise üks suurnimedest Piotr Diktarjov, My Fitness. Rajale number 3, nendelt võistluselt 100 ja 200 meetri rinnulöömise meistritiitlid võitnud Christopher Palvadre, Topi ujumisklubi. Rajale number 5, Joonas Niine, spordiklubi Garant. Ja rajale number 4, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi Eesti meister Ralf Roose, spordiklubi Yes. Ja esimesed õiged selga seina Garandi spordiklubist Joonas Niine tulemusega 28-0-0. Hõbemedal Ralf Roosele ning pronks Christopher Palvadrele Topi ujumisklubist tulemusega 28-30. Ja viime läbi 100 meetri seliliujumise autasustamise. Selleks palun ennast valmis panna. Veronika Olem, Laura-Liis Valdmaa, Hanna-Grete Vutt, Alan Smuk, Jannes Niine ja Hans Herman Männik. Palume pedestali juurde 100 meetri seliliujumise kiiremad naised Veronika Olem, Laura-Liis Valdmaa ja Hanna-Grete Vutt. Naiste 100 meetrit selili, 3 kiiremat, kolmas koht Hanna-Grete Vutt Topi ujumisklubist tulemusega 1-0-3-28. Teine koht ja hõbemedal Laura-Liis Valdmaa spordiklubi Yes tulemusega 1-0-2-97. Ja Eesti meister Veronika Olem spordiklubi Garant tulemusega 1-0-2-62. Palju õnne võitjatele! Ja palume autustama ka kiiremad 100 meetri seliliujad mehed Alan Smok, Jannes Niine ja Hans Herman Männik. Kolmas koht ja pronksmedal Hans Herman Männik ujumisklubist Priis tulemusega 55-97. Teine koht ja hõbemedal Jannes Niine ujumisklubist Aktiiv tulemusega 54-92.
ja Eesti meister Alan Smok spordiklubist Garant tulemusega 54-74. Palju õnne võitjatele. Autostamist viis läbi Audentese spordikooli ujumise peatreener härra Peeter Mankoč ja Tille Tali. Ja meie võistlus jätkub naiste 800 meetri eelülesandmise järgi kiirema vahetusega. On küll tulnud viimasel hetkel mõned loobumised, kuid tõotab tulla tõsiselt põnev ujumine. Eesti rekordid sellel distantsil kuuluvad kõik Jelena Petrova nimele. Täiskasvanute ja juunioride rekord 8.43.45 ning Eesti noorte rekord 8.57.66. Ja kutsume starti naiste 800 meetri vabalt ujumise kiirema vahetuse. Rajale number 1 selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi hõbemedalist Mirtel Madeleine Siimar. Rajale number 2 eelmine aasta selle distantsi noorte vanuseklassi 6 Maarja-Katariina Link. Rajale number 4 selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi Eesti meister ning suvel lühirajal samuti Eesti meistriks tulnud Brit Raudsepp Audentese spordiklubi. Rajale number 5 selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi hõbemedalist Mari-Liis Maa Stoppi ujumisklubi. Rajale number 6 selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi pronksmedalist Elis Treial ujumise spordiklubi. Ja rajale number 7 selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi 4 Juuli-Marii Mikker spordiklubist Yes. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can pick you up and make you give it up till you say my name like a jersey, shutting down the game. Be my head coach so you can put me in and never take me out till you can taste the win. Do it again and again till you say my name. And by the way, I'm so glad you came. Kõige kiirema ajaga on siia ujumisse üles antud 4. rajal ujuv Brit Raudsepp, eelmise aasta noorte vanuseklassi meister, suvistel lühiraja meistrivõistlusel samuti konkurentsides kiirem olnud. Audentese spordiklubis treeniv nooruja, tema ülesandmise aeg 9.14.48. Can you give me up like I'm late from my first class so I can give it to you off like a first draft? Hold you like a paper plane, you know I got paper paid. But fuck them dollar bills, girl, make it rain. Holiday Inn, come and meet me on my 8th floor. And it feels good, but I feel bad for the next though. And I apologize, but when I slip inside, I told those to slip and slide. Tell me, baby, are you wet? I wanna get you wet. Tell me, baby, are you wet? I just wanna get you wet. Tell me, baby, are you wet? I wanna get you wet. Tell me, baby, are you wet? I just wanna get you wet. Where you going?
Tell me, baby, are you wet? I wanna get you wet. Tell me, baby, are you wet? I just wanna get you wet. Wet. Tell me, baby, are you wet? I wanna get you wet. Tell me, baby, are you wet? I just wanna get you wet. Wet. Tell me, baby, are you wet? Big Snoop Dogg. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So rock it, make you give it up. Till you say my name like a jersey. Shutting down a game, be my head coach. So you can and never take me out till you can taste the wind. Do it again and again till you say my name. And by the way, I'm so glad. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. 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 Can you give me up like I'm late from my first class? So I can give it to you off like a first draft. Hold you like a paper plane. You know I got paper, babe. But them dollar bills, girl, make it rain. Holiday Inn, come and meet me on my 8th floor. Damn, it feels good, but I feel bad for the mates, though. And I apologize, but when I slip, I turn girls into slip and slide. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. juba üle poole distantsi nõutud on tekkinud selline põnev võitluspaar. Priit Raudsepp, Mari-Liis Maas. Priit eelmise aasta noorte vanuseklassi Eesti meister, Mari-Liis eelmise aasta juunioride vanuseklassi hõbemedalist. Lähenetakse 500 meetri pöördele. Where you going? What you say? On what her river flowing to another lake by the ocean, on the beach. Let me dip my feet and make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. Yeah. You know what it is. Yeah. You know what it is. Pärast käimasolevat vahetust toimub 50 meetri rinnulöömise kiiremate autasustamine. Selleks palume valmis panna Ene Jefimova, Egle Salu ja Katerina Vorontsova, Joonas Niine, Ralf Roose ja Christopher Palvadre. Black stripe, yellow paint. Them niggas scared of it, but them hoes ain't. Soon as I hit the club, look at them hoes' face. Hit the pedal once, make the floor shake. Sway inside, my engine roaring. It's the big boy, you know what I paid for it. And I got the pedal to the metal. Got you niggas checking game, I'm ballin' out on every level. Hear them haters talk, but there's nothing you could tell them. Just made $1 million, got another million on my schedule. No love for them, nigga breaking hearts. No keys, push to start. Yeah, you know what it is. Everything I
This ain't for one night, I'm shining all week, ho. I'm sipping Clico and rocking yellow diamonds. So many rocks up in my watch, I can't tell what the time is. Got a pocket full of big faces. Throw it up, cause every nigga that I'm with, Taylor. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not. When I pulled off the lot, that's stunt. Step in my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Ja ujumise liider Brit Raudsepp on seda 800 meetrit kontrollinud esimestest meetritest peale. Audentese spordiklubis treeniv noorsportlane pöörab viimasele basseini pikkusele. Ülesandmise aeg 9:14. Jätatakse selle ujumisega. Ja Brit Raudseppale järjekordne Eesti meistritiitel tulemusega 9:08.33. Hõbemedal Mari-Liis Maasüle top ujumisklubis tulemusega 9:15.72. Ja pronksmedal ujumise spordiklubi Elis Greial 9:23.17. Ja kutsume autosustama 50 meetri rinnuli ujumise kiiremat. Kõigepealt naised Ekaterina Vorontsova, Egle Salu ja Eneli Jefimova. Soldier boy, tell me. Hey, I got this new dance for y'all called the Soldier Boy. You gotta punch, then crank back 3 times from left to right. ...50 meetrit rinnuli, naiste 3 kiiremat, 3. koht Ekaterina Vorontsova, spordiklubi Garant tulemusega 32.61. Teine koht ja hõbemedal Egle Salu, Virus Swim tulemusega 32.54. Ja Eesti meister Eneli Jefimova Kalev ujumiskool tulemusega 30.87. Palju õnne võitjatele! Palume pedestali juurde 3 kiiremat meest, Joonas Niine, Ralf Roose ja Christopher Palvadre. Meeste 50 meetrit rinnuli, 3. koht Christopher Palvadre top ujumisklubis tulemusega 28.30. Teine koht ja hõbemedal Ralf Roose spordiklubi S tulemusega 28.23. Ja Eesti meister Joonas Niine spordiklubi Garant tulemusega 28 sekundit täpselt. Võitjaid autostasid härra Peeter Mankotš ja Pille Tali. Aitäh! Meie võistlusõhtu jätkub 400 meetri kompleksujumise kiiremate vahetustega. Alustame naistest. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Maria Romaniukile tulemusega 4:46.65. Juunioride rekord Margaret Markvardi nimel tulemusega 4:52.42. Ja noorte rekord Maria Romaniuki nimel tulemusega 4:54.92. Ja kutsume starti naiste 400 meetri kompleksujumise kiirema vahetuse. Rajale number 8, Mona-Lisette Erm, topi ujumisklubi. Rajale number 1, selle distantsi eelmise aasta juunioride vanuseklassi pronksmedalist Laura Tammik, Pärnu spordikool. Rajale number 7, nendel meistrivõistlustel juba mitmendat finaali ujub Ute Victoria Liu Yang, Jõhvi spordikool. Rajale number 2, selle distantsi eelmise aasta noorte vanuseklassi hõbe Violanta Gurjanova, Jõhvi spordikool. Rajale number 6, siin meistrivõistluselt 200 meetri rinnulujumises hõbemedali võitnud Marie Toompuu, Kalev ujumiskool. Rajale number 3, just äsja 50 meetri rinnulujumise kuldmedali kaela saanud Eneli Jefimova, Kalev ujumiskool. Rajale number
number 5, siit meistrivõistlustelt juba 2 meistritiitlit võtnud Karolin Viktoria Kotsar Audentese spordiklubist. Ja rajale number 4, nendel meistrivõistlustel selline ujumises mitu medalit võitnud Veronika Olem spordiklubist Tarant. Seda 400 meetri kompleksujumist on kõige kiiremini alustanud 4. rajalt Veronika Olem. Tugeva selilõõna kindlasti seda selilõõmise etapi ajal proovib veel oma edumaad kasvatada. Sest Veronika kõrval 3. rajal ujub väga tugev rinnulööja Ene-Li Jefimova. Rinnulöömise etapi lõpus on võistluste 4, selle vahetuse 4 tugevamat ujujat peaaegu koos. Karolin Viktoria Kotsar ja Ene-Li Jefimova pisut eest ära rebinud. Neile järgneb Jolanta Gurjanova ja Veronika Olem. 5. kohal hetkel Ute Victoria Liu Yang. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take
viimasele 50-le minnakse Karolin Viktoria Kotsari juhtimisel. Karolin on siin juba mitu medalit võitnud, nendest 2 kuldset. Teisel kohal hetkel Eneli Jefimova. 3. koha saatus on veel lahti, kas eelmise aasta noorte vanuseklassi hõbe. Ja võitja Karolin Viktoria Kotsar 4.56.03. Teine koht Eneli Jefimovale ning pronks Violanta Gurjanovale tulemusega 4.59.34. Every pure intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time spark. It started on a neon light and then it all got dark. I only know how to go too far. Järgmisena on meil plaanis meeste 400 meetri kompleksujumise kiirem vahetus. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Martin Liivamäe nimele tulemusega 14.15. Juunioride rekord Gregor Sirgi nimel 4.19.83. Noorte rekord samuti Gregor Sirgi käes 4.21.47. Ja poislaste tippmark Alan Gritšõki nimel 4.40.04. Ja kutsume stardisillale meeste 400 meetri kompleksujumise kiirema vahetuse. Rajale number 8. Sellel meistrivõistlusel 200 meetri kompleksujumises hõbemedali võitnud Erik Lihatš spordiklubist Garant. Rajale number 1. Eile 200 meetri liblikujumises Eesti meistriks tulnud Robin Tatar, Tokyo ujumisklubi. Rajale number 7. Suvel lühirajal sellel distantsil pronksmedali võitnud Jorven Nopponen Viimsi veeklubi. Rajale number 6. Eelmise aasta selle distantsi juundride vanuseklassi pronksmedalist Dmitri Astrelin, spordiklubi Garant. Rajale number 3. Nendelt meistrivõistlusel 100 ja 200 meetris rinnule ujumises kuldmedali võitnud Christopher Palgadre, Tokyo ujumisklubi. Rajale number 5. Eile 200 meetri kompleksujumises pronksmedali võitnud Artur Tobler, Tokyo ujumisklubi. Ja rajale number 4. Siin meistrivõistlusel 100 ja 200 meetri kompleksujumises Eesti meistriks tulnud Armine Vertelle Viimsi veeklubist. Meestele kiiremat 400 meetri kompleksujumise vahetust on kõige jõulisemalt alustamas 4. rajalt Armine Vertelle. Armin on siin meistrivõistlusel võitnud nii 100 kui 200 meetrit kompleksi. Eelmisel nädalal Kaasanis lühiraja Euroopa meistrivõistlusel võitis Armin 200 meetri selilijujumises 5. koha. Uuendades mitu korda enda nimel olnud 200 meetri selilijujumise Eesti rekordit.
käimasoleva vahetuse lõppu toimub naiste 800 meetri vabalt ujumise autasustamine. Selleks palume valmis panna Brit Raudsepp, Mari-Liis Maas ja Elis Treial. Ja neljandal rajal ujuv Armin Evert Velle on 104 meetrit kompleksi kontrollinud algusest peale. Edu lähimate jälitajate ees on pea pool basseini. Ja Armin Evert Velle on tulemas 400 meetri kompleksujumise finišisse. Armin teeb siin kompleksujumises hat-tricki võites 100-200 ja 400 meetrit kompleksi võitja aeg 4.19.31. Teine koht Christopher Pavadrele ning pronksmedal Artur Toblerile. Mõlemad noormehed Topi ujumisklubis. Palju õnne võitjatele! Ja kutsun pedestali juurde 800 meetri vabalt ujumise 3 kiiremat naist, Brit Raudsepp, Mari-Liis Maas ja Elis Treial. Meetri vabalt ujumise kolmas koht Elis Treial ujumise spordiklubi tulemusega 9.23.17. Teine koht ja hõbemedal Mari-Liis Maas Topi ujumisklubi tulemusega 9.15.72. Ja Eesti meister Brit Raudsepp Audentese spordiklubis tulemusega 9.08.33. Palju õnne võitjatele! Parimaid autostasid Audentese spordikooli ujumise treener Peeter Mankoč ja Flet Ali. Aitäh! Ja meie võistluse õhtu lõpuks tõeline maiuspala 4x50 meetri kombineeritud peatujumine segavõistkondadele. Esimeses vahetuses ujuvad rada 1 spordiklubi S, rada 2 Virus Swim, rada 3 My Fitness, rada 4 ujumisklubi Priis, rada 5 Audentes, rada 6 Järveotsa ja rada 7 Keila võistkonnad.
esimesel rajal spordiklubi Jessi võistkond Valdmaa, Roose, Voolsop. Rada 2 Viru svimmivõistkond Tooming, Salu, Merimaa, Virunurm. Rajal 3 My Fitnessi võistkond Lumi, Tektarjov, Tooman, Rasman. Rajal 4 ujumisklubi Priisi võistkond Männik, Peder, Priidel, Abram. Rajal 5 Audentese spordiklubi võistkond Kotsar, Kudovskaja, Uriko, Sahpazov. Rada 6 Järveotsa gümnaasiumi võistkond Jüriöö, Jaaska, Semjonov, Pärkna. Ja rajal 7 Keila ujumisklubi võistkond Link, Vilson, Tiede, Madar. Ja esimesena vahetab ujumisklubi Priisi võistkond, kus Hans-Hermann Männik saadab teele Christopher Tederi. Hetkel teisel kohal My Fitnessi võistkond, kus rinnuljumise etappi ujumas Pjotr Tektarjov. Elite beatboxer, minus the raps, rolling with at least 3 choppers. Ryan is that I literally keep 3 shotters. I'm lyrically James Todd, Tariq Trotter, minus the cap. I heard a voice in my head that said kill. I had no other choice, it was left except fail. My pens are full of poisonous lead, the devil. Liider võistkonnas Priisis läks libliku ujumise etappi ujuma Melissa Priidel, teda asus järitama My Fitnessist Maia Tooman. I said chill, if you want me to murder this beat, then I will. Slaughter goons under the moonlight. John Wilkes, that's who I'm in the booth like. Hey bro, I go ham for dead presidents and everything I record is over your head like a boom mic. Why would you irrelevant fucks wanna rebel against us? Knowing your Smith & Wesson has never been clutched, knowing you never been rushed by the most ignorant niggas in fear. The nigga that'll send you to the dentist to get a whole row of elephant tusk. Your teeth gone like you've been on some meth and some dust forever. I see you, my niggas call me the enemy watcher. The minute we spot you, they send me your pop, nigga, we got you. I'm living the conquer, remember the mantra. I'm gripping the launcher. Ja Priisi ankru vahetus teeb Evalota Victoria Abrams. Tundub, et esimese vahetuse võit läheb Priisi võistkonnale tulemusega 1:49, 82. Just mentally strong, a memory monster. I remember the sponsor and thought that conquered this triple entendre. You the cross of a unicorn and a unicorn. Quit horsing around in this building or you are gone. Your Willy Wonka persona won't help you any longer. I'm optimist, I make prime examples of many Tonkas. Hard tie your squad and go bonkers. Spin grab your non-guitar and honky tonk you. All your boys subpar like good golfers. I put a hole in one of you birdies with this eagle and launches. I heard a voice in my head that said kill. I had no other choice, it was left except fail. My pens are full of poisonous lead, the devil. He wants me to murder this beat, so I will. He told me there were doubters who question my skill. They wanna put my style to the test in my steel. The best, they want the crown on my head. I said chill. If you want me to murder this beat, then I will. This'll probably be the most illest shit that I've ever said. God bless the internet, Biggie possessed the pencil lead. They called me a sped and said that I had a messed up head cause I said motherfuck school and instead went to special ed. Ja teate ujumise teises vahetuses stardivad Rada 1 Kalevi ujumiskooli teine võistkond, Rada 2 ujumise spordiklubi võistkond, Rada 3 spordiklubi Garandi teine võistkond, Rada 4 Pärnu spordikooli võistkond, Rada 5 Garandi esimene võistkond, Rada 6 Kalevi ujumiskooli esimene võistkond, Rada 7 Topi ujumisklubi võistkond ja Rada 8 Viimsi veeklubi võistkond. Ja stardisillal on koha sisse võtnud järgmised ujujad. Esimesel rajal Kalevi ujumiskooli teine võistkond Zopp, Tults, Lind, Toompuu. Teine rada ujumise spordiklubi võistkond Arold, Soosaar, Rannamets, Mäll. Rada 3 spordiklubi Garandi teine koosseis Olem, Vorontsova, Ahtiainen, Vainik. Rada 4 Pärnu spordikooli võistkond Tammik, Moskalenko, Roos, Tammik.
rada 5, spordiklubi Garandi esimene võistkond, Smok, Niine, Vedekova, Vainik. Rada 6, Kalevi ujumiskooli esimene võistkond, Vojtšuk, Jefimova, Langel, Filippov. Rada 7, Topi ujumisklubi võistkond, Vutt, Palvadre, Tobler, Mätlik. Ja rada 8, Viimsi veeklubi võistkond, Lelle, Nopponen, Timofeeva, Paju. Teises vahetus on liidripositsioone hoidmas Garandi võistkond, kuid seal on juba ujunud ära 2 meesujujat. Alina Vedekova ujumas libliku ujumise etappi. Kindlasti tugeva tõusu teeb 8. rajalt Polina Timofeeva, 7. rajalt Topi ujumisklubi võistkond. Ja esimesena läks vabalt ujumise etappi ujuma Garandist Annika Vainik. Ja paremusjärjestus pärast teise vahetuse lõppu on võitjad Garandi esimene võistkond, teisel kohal Kalevi ujumiskooli esimene võistkond ning kolmandal Garandi teine koosseis. Peale väikest pausi teeme 400 meetri kompleks ujumise autasustamise. Selleks palume valmis panna Karolin Viktoria Kotsar, Eneli Jefimova, Violanta Gurjanova ja Armine Vetlelle, Kristoffer Palvadre, Artur Tobler. Du hast mich. Du hast mich. Du hast mich. Du hast mich gefragt. Du hast mich gefragt. Du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Ja palume autasustamiseks valmis panna 400 meetri kompleks ujumise 3 kiiremat naist, Karolin Viktoria Kotsar, Eneli Jefimova ja Violanta Gurjanova. Eneli Jefimova, palun tule pjedestali juurde.
kompleksi naiste 3 kiiremat, 3. koht Violanta Gurjanova Jõhvi spordikool tulemusega 4.59.34. Teine koht ja hõbemedal Eneli Jefimova Kalev ujumiskool tulemusega 4.58.03. Ja Eesti meister 400 meetri kompleksi ujumises Karolin Viktoria Kotsar Audentese spordiklubist tulemusega 4.56.03. Palju õnne võitjatele. Palume pedestali juurde ka 3 kiiremat meest, Armine Vertelle, Kristoffer Palvadre ja Artur Tobler. ...400 meetrit kompleksi, meeste 3. koht Artur Tobler Topi ujumisklubi tulemusega 4.25.77. Teine koht ja hõbemedal Kristoffer Palvadre Topi ujumisklubis tulemusega 4.25.36. Ja Eesti meister Armine Vertlelle Viimsi veeklubis tulemusega 4.19.31. Palju õnne võitjatele. Ja palun pedestali juurde ka 4x50 meetri kombineeritud teate, segateate ujumise 3 kiiremat võistkonda. Spordiklubi Garandi esimene, Kalev ujumiskooli esimene ja spordiklubi Garandi teine võistkond. Neli korda 50 kombineeritud segateade, 3. koht spordiklubi Garandi teine võistkond, koosseisus Veronika Olem, Ekaterina Vorontsova, Aleks Ahtiainen ja Rando Vainik. Tulemus 1.48.44. Teine koht ja hõbemedalid Kalevi ujumiskooli esimene võistkond. Mariangela Potšuk, Eneli Jefimova, Marko Matteus Langel ja Georg Filippov. Tulemusega 1.47.84. Ja võitjad Eesti meistrid, spordiklubi Garandi esimene võistkond, Alan Smok, Joonas Niine, Alina Vedekova ja Annika Vainik. Võitjate tulemus 1.46.40. Võitjaid autasustab paljukordne Euroopa meister lühirajal härra Peeter Mankotš ja teda assisteerib Pille Tali. Palju õnne võitjatele! Sellega on Eesti lühiraja meistrivõistlused lõppenud. Järgmine suurem võistlus on Põhjamaad, noortematel noortesari. Ja siis on Kalev Open ja siis juba noorte ja juunioride Eesti meistrivõistlus. Aitäh korraldajatele, Eesti Ujumisliit ja Kalev ujumiskool suurepärase töö eest. Jälle lõpetame kiiremini kui planeeritud. Aitäh! Palju õnne Armine Vertlelle. Jackpot kompleks ujumises. Väga hea.